cristiana. Repito, para los que nos visitan hoy por primera vez, bienvenidos, dicho sea de paso, y recordarles a todos la serie que estamos llevando a cabo y estudiando a través de la palabra está titulada La necesidad de la comunión cristiana. Específicamente el tema de hoy es hablar de la naturaleza de la comunión y los peligros de la comunión en la iglesia. Los peligros de la comunión en la iglesia. Bueno, primera carta de Juan, capítulo 1, versículo 3 dice lo siguiente: lo que hemos visto y oído, eso les anunciamos, para que también ustedes tengan comunión con nosotros. Oiga, lo que hemos visto y oído les anunciamos para que también ustedes tengan comunión con nosotros. Y nuestra comunión verdaderamente es con el Padre y con su Hijo Jesucristo. Verso 4 dice: estas cosas les escribimos para que el gozo de ustedes sea cumplido. Ok, en esta noche lo que quiero abordar, como ya bien les decía, es recordarle la naturaleza de la comunión. La naturaleza de la comunión en Cristo. Aproximadamente la palabra comunión en el Nuevo Testamento aparece 30 veces. Si usted quiere saber la naturaleza de la iglesia, debe conocer toda la verdad. Y la verdad de una iglesia está en la comunión. Fuente de vida de una iglesia está en la comunión. Nosotros no tomamos la Santa Cena de forma virtual. Usted no está detrás de la pantalla y agarra el pan, la copa, convive con su hermano de esa manera. No. Literalmente hay muchísimos versículos, gracias hermano, que nos hablan acerca de reunirnos. Y esa parte de reunión lleva a cabo la comunión, común unión. ¿Qué nos une a nosotros? Uno, la salvación. En un momento más vamos a ir para allá a recordar la naturaleza. ¿Cuál es la base de nuestra comunión? ¿Por qué me relaciono con alguien que está hoy acá sentado? Porque él fue salvo, como yo fui salvo. Fue salvo por el mismo Señor, no un Señor diferente. El mismo Señor que es Señor de la persona que está a la par tuya, atrás de ti, frente a ti, es el mismo Señor que te compró a ti, le compró a él. Con eso queremos decir que la naturaleza de la comunión es la salvación. ¿Ya? Esa es su base. Su base es el mismo Dios soberano, es el mismo Dios soberano de él. El mismo Dios lleno de atributos es el mismo Dios de atributos para la persona que tienes a la par. El mismo Dios que produce gozo en ti, lo produce en él, paz en ti, lo produce en él, ella. Ese Señor es el mismo Señor que compartimos. Ahora, todos aquí sabemos bien que le pertenecemos a Cristo. Todos lo sabemos. Si usted no lo sabe y es invitado por primera vez, desconoce el Evangelio, el hecho de que usted haya creído en Cristo Jesús para vida eterna significa, como dice Gálatas 2:20, ya no vivo yo, Cristo vive en mí, Cristo vive en mí, ya no vivo yo, le pertenezco a Él, ya no me pertenezco a mí, ya no soy dueño de mí mismo. Usted tiene que saber que si ha creído en Cristo ha sido salvo. Si ha sido salvo, ya no se pertenece a usted. Todos le pertenecemos a Cristo. Al decir todos, nos involucra que somos un cuerpo espiritual. La mejor metáfora o ilustración para hablar de la comunión es el cuerpo. Un brazo de usted, al menos que haya una deformidad natural en su cuerpo por falta de producir cierta cosa, pues algún brazo va a crecer más que el otro, pero naturalmente todo su cuerpo crece juntamente. No uno se queda más chiquito que el otro. Usted no trae una oreja de un niño de 1 mes de nacido y la otra oreja de sus 48 que usted tiene, sus 25. Todo el cuerpo va creciendo. Esa ilustración es muy importante, ¿verdad? Ilustramos el todo del cuerpo como la iglesia de Cristo. Vamos creciendo. Y quisiera leer nuevamente una cita que en el pasado ya usábamos. Por favor, vaya conmigo a Efesios 4, versículo 15
y 16. Voy a citar la palabra. Verso 15. Sino que siguiendo la verdad en amor, crezcamos, oiga, plural, al cuerpo le hablan, crezcamos en todo en aquel que es la cabeza. Esto es Cristo. Ahora, verso 16. De quien todo el cuerpo, bien concertado y unido entre sí por todas las coyunturas que se ayudan mutuamente, según la actividad propia de cada miembro, recibe su crecimiento para ir edificándose en amor. Entonces, con esto, nosotros en la plática pasada decíamos que cuando usted rechaza a un miembro del cuerpo, usted está rechazando a todo el cuerpo y directamente está rechazando a Cristo. Usted rechaza lo que Cristo compró. Cuando usted dice, ese hermano, esa hermana me cae mal, no puedo entablar relación con él, ella no merecen mi atención, mi tiempo. Usted está rechazando directamente al mismo Señor Jesucristo. Entonces tenemos que tener mucho cuidado. Y estamos aquí para seguir estudiando la palabra de Dios. Bien, mire lo que dice Colosenses 3:13. Colosenses 3:13 al 17. Voy a leer la palabra y escuche con atención. ¿Cómo es la convivencia en una iglesia? Antes, por los que están buscando la cita, estaba estudiando en estos días la particular y peculiar forma del apóstol Pablo por escribir las epístolas, las cartas pastorales. Pablo tenía una forma muy peculiar. Él daba un saludo, después daba toda la doctrina, daba todo el evangelio, para que usted me comprenda. Habla de, en él fuimos elegidos, fuimos escogidos, fuimos benditos con toda bendición en lo alto, nos predestinó, nos salvó, nos lavó con su sangre. Siempre las cartas del apóstol Pablo se dividían en dos partes. La primera parte nos hablaba del evangelio y la segunda parte de todas sus cartas, esa es la forma que usted va a conocer que fue Pablo. La segunda parte consistía en cómo debemos llevar a la luz de la vida de un creyente el reflejo del evangelio. Deberes cristianos. La otra parte consistía en decirle, ahora los casados estén sujetos a sus parejas, la mujer a su esposo, el esposo sométase en amor. Ahora, después nos dice los hijos a los padres a los hijos, los amos, los criados, y da toda la instrucción, dos partes. Con eso quiero decirle, Pablo tenía esta forma de presentar el evangelio. Le importaba mucho que las iglesias manifestaran la gloria de Dios. Hermanos, dicho sea de paso, un paréntesis, no hay otra institución establecida en la tierra a la cual se le haya encargado manifestar la gloria de Dios. La iglesia es la única institución sobre la faz de la tierra a la cual Dios le ha encargado, refleja mi gloria. Como dijo el apóstol Juan en su evangelio, en esto conocerán que son mis discípulos. Como testigo él escribe las palabras de Cristo. Cuando él hablaba decía, el mundo conocerá que ustedes son mis discípulos cuando se amen los unos a los otros. Hermanos, ¿quién dijo esas palabras? Jesús. Jesús amó a Judas. Él ya sabía que lo iba a traicionar. Él tenía la presciencia, el previo conocimiento de las cosas futuras. Él sabía que Judas iba a remojar el pan en su tazón. Escuche, aún así él lo amó. Y él lo tuvo ahí, cerquita de él. Y en esto consiste el amor, que se amen los unos a los otros. Cuando usted rechaza a alguien del cuerpo, usted está rechazando a Cristo mismo. Entonces, miren, vamos a leer acá, habiendo dicho esto, la institución a la cual le delegan cuidar, reflejar, modelar la gloria de Dios. ¿Cómo el mundo conoce, los de allá afuera conocen a Dios? Cuando ven la iglesia. Ahora, si una iglesia no tiene comunión unos con otros, no se hablan, no se llevan, no se respetan, se faltan el respeto, diciéndose malas palabras, envidias, celos, disensiones, pleitos, golpes, maltratos, le debes a una persona 20,000, no le has pagado aquí en la iglesia, le compraste un producto en su catálogo y ya pasaron 2 años y haces como que esos 200 pesos que costaban los aretes, el topper, lo que sea,
el producto que vendía, ay, no pasa nada, el hermano total tiene dinero. Eso, dice la Escritura, eso es falta de comunión. Ahora, ¿qué debes hacer tú que has recibido la ofensa? Leamos Colosenses 3:13. Mire lo que dice la palabra. Soportándose unos a otros. Hermanos, ¿eso es bonito, soportar a alguien? Si en su propio matrimonio a veces dice, ya no lo soporto. ¿Cuánto más voy a aguantar a los hermanos de la iglesia? Pero dice la Escritura, el consejo, como decíamos, la primera parte nos presenta en el Evangelio, segunda parte, cómo llevamos a la práctica el Evangelio, cómo se ve una vida impregnada de la vida de Jesucristo. Ahí está, perdonándose unos a otros si alguno tiene queja contra otro, de la manera que Cristo les perdonó. ¿Qué dice ahí ahora? Así también, háganlo ustedes. Hermanos, perdonar no es decir, ya lo perdoné, pero ahora no me llevo con él. No, eso no es el perdón. Perdonar es restaurar, restituir por completo todo. La confianza, la amistad. Tal vez ya no puedes llegar a ser igual, pero el objetivo es que después de una ofensa tú recibida o tú dada a otra persona, hay que restaurar todo, poniéndote a cuentas delante del Señor. Hoy vamos a aprender lo que es atar y desatar en el cielo, en su contexto. Fíjense bien, versículo 14. Y sobre todas estas cosas vístanse de amor, que es el vínculo perfecto. ¿Cómo puedes entablar una confianza con alguien? Amándolo. ¿Cómo puedes entablar una plática con alguien que no te pasa, como decimos? Amándolo. ¿Con qué amor? El eros, no, ese se acaba. El filial se acaba. El ágape. Si alguien te ofendió, tienes el amor de Cristo. Puedes amarlo, porque ese es el vínculo perfecto que te ayuda a unirte, a vincularte con los demás. Versículo 15. Y la paz de Dios gobierne en tu corazón, sus corazones, a la que asimismo fueron llamados en un solo cuerpo. Oiga, no está disperso, un solo cuerpo, y sean agradecidos. 16. La palabra de Cristo mora en abundancia en ustedes. Oiga, ¿cómo podemos relacionarnos con los demás solo si la palabra está abundando en nuestras vidas? Usted sabe, estamos estudiando la armadura de Dios. De los 6 elementos de la armadura, el único elemento con el cual podemos atacar y defendernos a la vez es la espada. Es la única pieza de la armadura que nos ayuda a atacar, pero también a recibir un golpe con defensa. Eso es la espada. ¿Qué significa? La palabra de Dios, la espada del Espíritu, que es la palabra de Dios. Lo estamos estudiando. Ahora acá dice, la palabra de Cristo mora en abundancia en ustedes. Para tener vínculo, para amar a alguien en la iglesia, necesitas estar lleno de la palabra, enseñándose, exhortándose unos a otros en toda sabiduría, cantando con gracia en nuestros corazones al Señor con salmos e himnos y cánticos espirituales. Hermanos, quiero parafrasear esto o hacerlo un poco más comprensivo para usted. Cada vez que nos reunimos acá, nosotros somos un cuerpo espiritual y somos solo un cuerpo que tiene comunión. Hoy miércoles 6:30 de la tarde empezó a adorar. Un solo cuerpo adoró al Señor, no individualistas acá, no personas individuales. Claro, la adoración es individual, pero corporativa a la vez. Usted trae una adoración que es el fruto de labios que honra su nombre, pero a la vez es corporativa. Y por eso dice acá que debe abundar en nosotros la palabra para que nos enseñemos unos a otros, nos animemos unos a otros con la sabiduría y también para cantar, oiga, con gracia en el corazón, con salmos, himnos y cánticos espirituales. Ahora, mire lo que dice el 17 y finalizamos ahí. Y todo lo que hacen, sea de palabra o hecho, háganlo todo en el nombre del Señor Jesús, dando gracias a Dios Padre por medio de Él. Interesante, ¿no? Ok, ahora, tenemos que entender que la iglesia es comunión. Hermanos, repito, vuelvo a repetirlo. Entendamos que la iglesia es comunión. Son muchas cosas, lo hemos aprendido. Es un cuerpo, es el pueblo de Dios, es la familia de Dios, ilustrado
como una imagen de un edificio, también como un rey con un reino, nosotros somos su reino, un pueblo, Él es el Señor, el sacerdote, Él es el rey, nosotros somos su pueblo. La iglesia tiene muchas ilustraciones metafóricas, ilustrativas, representativas, pero ahora hoy acá tenemos que saber una cosa. En este tema, la iglesia es comunión. Comunión, convivencia, amarnos, relacionarnos, escucharnos, animarnos, aconsejarnos, el compañerismo, la confianza, la fraternidad, etcétera, etcétera, etcétera. Todo eso que nos lleva a la convivencia para crecer mutuamente. Entonces, avanzo con esto. La base de nuestra comunión, lo mencionábamos la semana pasada, es la salvación. Todos los que estamos salvos tenemos comunión con Cristo y su cuerpo. Todos los que estamos salvos, somos salvos, tenemos comunión con Cristo y su cuerpo. Si usted está notando, en este punto de la base de nuestra comunión es la salvación, puede volver a notar 1 Juan 1:3. Ahí va a encontrar que si usted tiene comunión con Cristo, la tiene con su cuerpo. No solo la tiene con Él y su cuerpo lo desecha, no, la tiene con Él, la tiene con su cuerpo. Ahora, fíjense, si usted es un creyente, usted está en la comunión. Y si no lo está, le invitamos a estar en la comunión. Ame al cuerpo de Cristo. Ame su cuerpo. Únase a ser parte del cuerpo. Ahora, fíjese, la naturaleza de nuestra comunión es compartir. ¿Recuerda lo que veíamos en Hechos 2:42? ¿Qué pasó con la iglesia primitiva? Y perseveraban en la doctrina de los apóstoles, en la comunión unos con otros, en el partimiento del pan en las casas y en la oración sin cesar. No lo olvide, por favor. La naturaleza de nuestra comunión es compartir. La naturaleza de nuestra comunión es compartir. Perseveraban unidos en la doctrina de los apóstoles. Perseveraban ahí. Se unían para aprender la doctrina. Comunión unos con otros. Partían el pan en las casas. 4, orando sin cesar. Qué lindo. Qué lindo cuando una iglesia sabe que la naturaleza de su comunión es compartir. No solo comparten la doctrina, ya escuchamos, me voy. No. Perseveraban unidos unos con otros, en comunión unos con otros. Partían el pan en las casas. Lo decíamos la semana pasada. Se imagina terminar un culto y decir, hermano, lo invito a tomar café a mi casa. Vámonos. Bueno, quien tiene las llaves de hacer eso, después de cada culto, es usted. Y a veces entendemos, venimos del trabajo, saliendo del trabajo, ni comemos, ¿verdad? Y venimos directo a la iglesia y yo invitar a alguien. No, ya quiero llegar a dormir. Pero hermanos, créame, es lindo. Mira cuán bueno y delicioso es habitar los hermanos juntos en armonía. La base, la naturaleza de nuestra comunión es compartir. El compromiso mutuo en la verdad. El amor y el servicio unos con otros. El amor y el servicio unos con otros. Ahora, hay un símbolo. Cuando digo símbolo, algo que lo representa en la Biblia. ¿Sabe cuál es el símbolo de la comunión? La mesa. Si usted ha visto el comercial, muchas refresqueras o empresas de refrescos, que he escuchado la diferencia entre culturas. Para Estados Unidos de Norteamérica ocupan más senderismo, montañas, lugares así para representar un refresco. Pero al menos en nuestra cultura estudiaron las empresas, nuestra cultura, y dijeron, ¿qué mueve a México? Bueno, estar sentados a la mesa y echar coca, como decimos.
¿Y por qué cree que las refresqueras sacan una coca y ahí está en el trasfondo la familia, ¿no? Ok, ¿por qué? Comunión. Se supone que en la mesa usted le pregunta a la persona, ¿cómo estás, hijo? ¿Cómo te fue? ¿Cómo te sientes? ¿Cómo saliste en el examen? ¿Vas a hacer examen hoy? Échale ganas, estudia, estoy contigo. Usted escucha, en la mesa hay comunión. Bueno, para no alargar esto, quiero leer 1 Corintios 10, 16 al 17. Ya lo leíamos solo para retroalimentar. Dice la palabra, la copa de bendición que bendecimos, para el que no escuchó, 1 Corintios 10, 16 al 17. Dice, la copa de bendición que bendecimos, ¿no es la comunión de la sangre de Cristo? Ahora, esa es una pregunta. ¿El pan que partimos no es la comunión del cuerpo de Cristo? Oiga, sangre, cuerpo. ¿Qué le une a usted aquí en la iglesia? La salvación de un solo Señor. Comunión en la sangre, comunión en su cuerpo. Ahora bien, vamos a avanzar. Dice el 17, siendo uno solo el pan, nosotros con ser muchos somos un cuerpo. Oiga, un solo pan, esto es un solo Señor. Pero, oiga, con ser muchos somos un cuerpo, pues todos participamos de aquel mismo pan. Eso significa la mesa. Este es el símbolo de la comunión, la mesa. Ahora, la pregunta acá que debemos hacer, ¿cómo nos ministra la mesa del Señor? ¿Cómo nos ministra la mesa del Señor? Mire, no es una expresión individual, no es algo individual. Yo y mi comunión con Él, yo sé cómo estoy con Él, yo sé cómo voy a vivir en Cristo, yo sé cómo lo voy a hacer. No, quiero darle un ejemplo que no es una expresión individual. La comunión, la mesa no es una expresión individual. Usted no se sienta solito a la mesa, come solo, eso es egoísta. Hablándolo en su día a día. Si usted tiene familia y solo quiere hacer eso solo, no. Invite a su familia a sentarse en la mesa. Pero ahora hablándolo en el sentido del símbolo, no sea egoísta. La misma sangre que lo compró es la misma sangre que compró a su hermano. El mismo cuerpo que sufrió y llevó en él nuestros pecados, es el mismo cuerpo que llevó el pecado de tu hermano. Significa que no debemos pensar que la comunión es una expresión individual. Para muestra, quiero ir a 1 Corintios capítulo 11, versos 17, 18 y 20. Miren lo que dice el 17. 1 Corintios 11, 17, 18 y 20. Solo para mostrar que no es individual, es reunidos en un lugar, reunidos en un punto. Pero al anunciar esto que sigue, no les alabo, dice Pablo. Va a regañar, va a instruir, va a exhortar a la iglesia de Corinto porque estaba haciendo mal la celebración de la comunión. Miren lo que dice acá, porque no se congregan para lo mejor. No se congregan, no es en tu casa. No se congregan para lo mejor, sino para lo peor. Ahora, verso 18, otra vez, no es algo individual. Tiene que ver con pluralidad de personas, no se congregan. Pues en primer lugar, cuando se reúnen como iglesia, ¿qué dice ahora ahí? Oigo que hay entre ustedes divisiones y en parte lo creo, dice Pablo. Verso 20, otra vez veamos la parte plural, corporativa. Cuando pues se reúnen ustedes. El símbolo de la comunión no es individual, es plural, es corporativo. Esto no es comer la cena del Señor. Ahora bien, la mesa del Señor se realiza de manera colectiva, hermanos. Colectiva, muchas personas, todos los salvos, todos los que han sido alcanzados por Cristo. Ahora, en esta comunión hay adoración colectiva, lo que hicimos al inicio de este tiempo aquí. Hicimos adoración colectiva, ¿sí o no? Individual y colectiva a la vez. Un solo canto dirigido a un solo Señor por muchos miembros que son un solo cuerpo a un solo Señor. ¿Ya? Es una adoración colectiva de alabanza. Nos une el Padre y ministra gracia a nuestros corazones. Cuando lo adoramos, Él nos une en un solo cuerpo. A Él le encanta que estemos reunidos.
Y ¿sabe qué? Él ministra gracia a nuestros corazones. ¿Por qué congregarnos? No es el tema, hay mucho que hablar de por qué el congregarnos no es una opción, sino es una realidad para el verdadero creyente. Congregarte es algo importante. Pablo, lo vamos a ver en un momento más, dice, no se dejen de congregar como algunos tienen por costumbre. Escúcheme esto, por favor, quiero decirlo, un ejemplo, usted tiene su padre, usted tiene 5 hermanos, su padre visita a uno por día. El lunes va a tal colonia donde vive un hijo, segundo día va a otra colonia donde vive el otro hijo, tercer colonia hasta llegar a la 5ª colonia, a la casa personal de cada uno. Pero el papá dice, hijos, les mando un mensaje por WhatsApp, ya los visité, pero ahora quiero que el día domingo nos reunamos en mi casa. Quiero verlos a todos. Quiero que estemos juntos todos. Los amo. Imagínense a su padre, a su madre decirles eso. Los amo. Quiero convivir con ustedes. Bueno, eso es Dios. Si físicamente no tienes un padre en esta tierra, tienes un padre celestial. Con eso quiere decir, Él nos pide, nos convoca a reunirnos como un cuerpo colectivo. Uno. Somos muchos, pero un solo cuerpo. Para que Él ministre gracia a nuestros corazones después de que un solo cuerpo lo adora a Él. Él nos une como un solo cuerpo y ministra gracia. Ahora, vamos a entrar al tema de hoy. Dijimos que vamos a hablar del peligro para la comunión. Usted ya me comprende. Peligro para la comunión. Ya me comprende la palabra comunión. En una palabra, el peligro para la comunión se llama pecado. En un matrimonio, para que las cosas marchen bien, se requieren de las dos parejas. Que el hombre ande bien, que la mujer ande bien. En un matrimonio, para que las cosas marchen mal, solo se necesita de uno. Ahora, similar a eso, en la iglesia, solo se necesita que alguien meta el pecado, su pecado practicado y no arrepentido, para que la comunión se trunque. Escuche esto, el pecado interrumpe la comunión. Si alguien peca contra ti, ¿cómo te sentirías? ¿Tendrías las ganas de venir si un hermano te faltó el respeto? Si alguien te debe, no, yo no quiero ir a la iglesia, ahí hay puro ratero. Y así dice, lleva más años que yo. Y es líder, etcétera, etcétera, ¿verdad? Los calificativos que pudiéramos poner. No, el pecado roba la comunión. Entonces, el peligro para la comunión es el pecado, en pocas palabras. Escuche esto, el pecado afecta a la comunión, se entromete al ministerio mutuo de unidad, se entromete, interrumpe el amor, pone en su lugar amargura y enojo. Pone en su lugar eso. El pecado quita el amor que usted sentía y ahora se entromete y pone amargura, enojo, ira, división, pleito, murmuración. ¿Cómo es posible? Se empieza a murmurar. Ahora, Jesús resume el peligro del pecado en Mateo 18:15. Usted y yo hemos estudiado Mateo 18:15. Vamos a ir otra vez para allá. Mire lo que dice la palabra. Mateo capítulo 18, dice la Escritura. Leamos juntos. Quiero retomar para los que ya tienen conocimiento bíblico, vamos a hablar de la disciplina bíblica. Mire lo que dice. Ahí Jesús resume el peligro del pecado. Mire lo que dice la palabra. Por tanto, si tu hermano peca contra ti, ve y repréndele estando tú y él solos. Si te oye, has ganado a tu hermano. Vamos a ir verso por verso. Vamos a detenernos y présteme atención. El versículo 15, cuando dice estando tú y él solos, esa es la forma de cómo la comunión opera en lo íntimo.
estando tú y él solos. Oye, hermano, ¿qué pasa? Pues me ofendió, me sentí ofendido, me sentí, no sé, mal con su comentario, con sus palabras, con sus acciones, con su forma de actuar. Me humilló frente a todos. ¿Cómo opera la comunión? En lo íntimo. Ve y estando tú y tu hermano a solas, repréndele. ¿Cómo opera la comunión? En intimidad. Ahora, mire lo que dice el versículo 16. Mas si no te oye, toma aún contigo a uno o dos, para que en boca de 2 o 3 testigos conste toda palabra. Oiga, ahí está la muestra de cómo el pecado interrumpe la comunión, si no te oye. Ahí está la muestra, en el versículo 16. ¿Cómo el pecado interrumpe la comunión? No te oye. Ya, se interrumpió. Todavía que lo fui a buscar, hablé, etcétera, etcétera, y no me entiende. Entonces, tengo que buscar a otros 2, 3 hermanos, testigos, líderes, ancianos de la iglesia, gente madura espiritualmente, hablándolo así. Voy a ir y voy a volver a retomar el punto con el hermano. Oiga, entonces eso significa que el pecado interrumpe el gozo. No te escuchó. Interrumpe el testimonio. Tan en buen concepto que lo tenía, interrumpió su testimonio. Miren lo que dice el 17. Si no los oye a ellos, dilo a la iglesia, y si no oye a la iglesia, tenle por gentil y publicano. ¿Se da cuenta de esto? Cuando usted toma 2 o 3 testigos, eso sirve para saber si la persona, ellos van a confirmar, sus 2 o 3 testigos, si la persona toma una postura de arrepentimiento o permanece en su pecado contra usted. Ahora, si no entiende a los testigos, vamos a la iglesia. ¿Qué debe hacer la iglesia, hermanos? Escuche, oír. La iglesia, cuando la Biblia dice oír, es ir a buscar. A ver, me enteré, ya fueron los líderes o algún hermano espiritualmente maduro y dice que usted no quiso arrepentirse, mantiene la misma postura, hermano, y es evidente que usted está mal. ¿Qué pasa? No, pues no. Entonces la iglesia ahí entra. Se lo comunican a la iglesia y la iglesia va, usted, que nada tuvo que ver con ese problema. Usted sabe, ya salió el escándalo a la luz y usted va y en amor oye a esa persona. ¿Qué pasó? Mira, se está divulgando esto, esto y esto y esto de ti. Usted como iglesia oye al que cometió la falta. Ahora, ya escuché yo congregante, porque ya se salió, pero aún así ya discernimos que entre él y él tiene la culpa él. Tal como se dice, él está mal. Soy testigo de que no se arrepiente de su falta, de su pecado. Entonces mire lo que dice el verso 17. Si no los oye a ellos, a los testigos, 3 testigos, dilo a la iglesia. ¿Qué debe hacer la iglesia? Ir y buscar a esa persona. Por eso dice, si no oye a la iglesia va, lo buscó, no se arrepiente. Ese es el tercer nivel máximo. Miren lo que pasa acá. Tenle por gentil y publicano. ¿Qué significa eso? Tenle como un no cristiano. En realidad nunca lo fue. Por eso no se arrepiente de su pecado. ¿Sí me comprende o no? En realidad está revelando todo lo que en su corazón hay. Nunca fue un verdadero cristiano. No se arrepintió, sigue firme en su postura, estoy bien. Ahora, ¿se da cuenta? Vamos a ver algo importante. Tenle por gentil y publicano. Ya, esa persona nunca ha sido cristiana. Estuvo entre ustedes, nunca fue cristiana. Dicho sea de paso, lo hemos mencionado, hemos dicho lo siguiente. Jesús dijo, no arranquen la cizaña porque pueden arrancar el trigo. Pero hay una forma de arrancar la cizaña en la iglesia. La disciplina. La disciplina en la iglesia, lo hemos leído ahora. El pecado estorba la comunión. Una sola palabra. Que, como estamos mencionando acá, el punto que estamos tratando, el peligro para la comunión es el pecado.
Entonces, vemos acá la postura de una persona que no se arrepiente y entonces tenle por gentil y publicano. Ahora, vamos a ver lo siguiente, versículo 18. Si esa persona no oyó a la iglesia lo tiene por gentil y publicano. Palabra más cercana al tema que estamos hablando. ¿Qué debe hacer la iglesia? Sácalo de la comunión. Tenle por gentil y publicano. Sácalo de la comunión. Esto es interesante, ¿no? Y difícil, créame, qué difícil. Es respirar y decir, Señor, yo no quiero. Pero tu palabra dice, tenle por gentil y publicano. La persona no se retracta de que está mal. Llegó hasta el nivel máximo de la disciplina y no se retrae, no se arrepiente y dice que va a seguir así, que está todo bien. Entonces dice la palabra, retiren la comunión. Sácalo de la comunión. Y eso sí que es difícil. Ahora, verso 18 y 19 y 20. De cierto les digo, este texto que muchos malinterpretan y lo dirigen a los demonios, hoy lo vamos a entender en su contexto. Disciplina en la iglesia. De cierto les digo que todo lo que aten en la tierra será atado en el cielo. Y todo lo que desaten en la tierra será desatado en el cielo. Otra vez digo, que si dos de ustedes se ponen de acuerdo en la tierra acerca de cualquier cosa que pidan, les será hecho por mi Padre que está en los cielos. Porque donde están dos o tres congregados en mi nombre, ahí estoy yo en medio de ellos. Vuelvo a la carga. El verso 18, hermanos, quiero que entiendan esto. Cuando la iglesia confronta el pecado a un pecador y no se arrepiente, cuando va con dos testigos o tres como máximo y no se arrepiente, cuando la iglesia ya se le comunicó y la iglesia va y busca al pecador y no se arrepiente, escuche, ¿sabe qué? Dice la palabra, entonces la iglesia tiene que hacer la excomunión, expulsarlo de la iglesia. Esto es algo difícil de entender. Cuando usted hace el trabajo que el Señor le pide, usted está haciendo lo que el cielo hace. Eso significa lo que ates en el cielo, en la tierra será atado en el cielo. Usted está haciendo el trabajo del cielo cuando busca a una persona para que se arrepienta. Cuando usted va y busca a esa persona y le dices, hermano, mira, estás cometiendo una falta. ¿Recuerda lo que leíamos en Colosenses? Soportándose en amor unos con otros, que dice, enseñándose, exhortándose por la palabra que mora en ustedes. Ahora, entendamos esto. De cierto les digo, que todo lo que aten en la tierra será atado en el cielo, y todo lo que desates en la tierra será desatado en el cielo. Hermano, cuando dice atar y desatar es, no te arrepentiste, sigues atado a tu pecado. Eso significa atar. Te arrepentiste, estás desatado de tu pecado. ¿Te has arrepentido? Eso es lo que quiere decir el texto, hermanos. Cuán difícil es comprender ese texto. Y si usted comprende el contexto, que es los versículos anteriores, de hecho, Jesús estaba constituyendo la iglesia en Mateo 16, ahora estamos en el 18. Ahora Él está dejando las instrucciones para su iglesia. Oiga lo que dice el versículo 19. Otra vez digo, que si dos de ustedes se ponen de acuerdo en la tierra acerca de cualquier cosa, ¿qué cosa? Está hablando del pecado que estorba la comunión en la iglesia. Cualquier cosa que pidan les será hecho por mi Padre que está en los cielos. Oiga, usted ata a una persona en la tierra cuando esa persona no se quiere arrepentir. Entonces sigue en tu pecado. En realidad sigues estando atado a tu pecado. Tú estás ahí. Adelante. Sigue en tu pecado. Se ha manifestado la realidad de tu vida. ¿Cuál es la realidad? No estás en Cristo. No te quieres arrepentir. Hermanos, hay que entender esto. Cuando alguien tiene a Cristo, de verdad no necesita llegar hasta el tercer nivel para arrepentirse.
Usted ya me comprende cuando digo tercer nivel. Ahora, versículo 20. Porque donde están 2 o 3 congregados en mi nombre, ahí estoy yo en medio. ¿Sabe? Jesús nunca está más presente que nunca en su iglesia cuando se trata de limpiarla del pecado. Eso quiere decir el versículo 20. Cuando están congregados en mi nombre, y recuerda, los 2 o 3 testigos, y es lo que quiere decir acá, contexto. Si usted quiere ver, por favor, proyecten el versículo 16. Miren lo que dice el 16. Mas si no te oye, toma aún contigo a 1 o 2, para que en boca de 2 o 3 testigos, 3. Ahora, vaya otra vez al versículo 20. Ese es el contexto. ¿Cómo se explica? Porque donde están 2 o 3 congregados en mi nombre. ¿Y de qué está hablando? ¿Congregados para qué? Para solucionar el pecado de una persona que está perjudicando la comunión de la iglesia. ¿Me doy a entender o no? Sé que son difíciles estos versículos de interpretar, pero no estoy siendo una persona que hace mala exégesis, créame. Tuve que profundizar en el texto y esto es así. Si esos 3 testigos ya vieron que la persona no se arrepiente, entonces él sigue atado a su pecado, lo hemos descubierto, no se arrepiente, será atado en el cielo. Sigues igual. Adelante. Fuera de la comunión. Es fuerte. Ahora, nosotros venimos a ti, te has arrepentido, eres desatado de tu pecado, te has arrepentido, nos gozamos en los cielos. Has sido desatado de eso. Aquí no estamos hablando, hermanos, del perdón de pecados o del amor de Cristo para un pecador. No estamos hablando de eso. Estamos hablando de los efectos que produce el pecado en la comunión. Eso es lo que está abordando Cristo. Claro que tenemos perdón de los pecados. Claro que somos permanente amados por Cristo hasta la eternidad. No estamos contradiciendo la doctrina. Pero, ¿qué sale a la luz cuando alguien peca y no se arrepiente? Este nunca ha sido verdadero cristiano. No le duele el pecado. Hermanos, tal vez ustedes no han vivido de forma propia, pero una vez acá un hermano me acompañó, nuestro hermano Salomón, nos sentamos con una persona, abordamos un tema muy fuerte que él estaba cometiendo, y ¿sabe qué me dijo? Pues yo no siento que pequé, y si pequé fue con Dios, pero yo no hice nada, ni contigo, ni a la persona. La persona aceptó, yo acepté, nosotros dos tuvimos nuestros asuntos, pero yo no he pecado. ¿Sabe qué significa eso? Esa persona en realidad nunca ha sido cristiano. No le duele que su pecado está perjudicando a todo el pueblo. Es lo que el texto quiere decir. Si esa persona dice, hey, está bien ser así, está bien lo que yo estoy haciendo, y si le perjudica a otro es falta de madurez. No, hermanos. Es lo que la palabra está abordando. Espero dejar esto en claro. Ahora, fíjense bien, el tema acá no es hablar de la parte de perdón de pecados, no es hablar de la parte de amor de Cristo a un pecador, no. Estamos hablando de la falta de arrepentimiento de una persona que peca, y ese pecado trae quebrantamiento a la comunión de la iglesia. ¿Me doy a entender o no? Por eso Pedro termina preguntando. Entonces se le acercó Pedro y le dijo, Señor, ¿cuántas veces perdonaré a mi hermano que peque contra mí? Si se da cuenta, no han salido del tema. Habló de atar y desatar, sigue en el tema. Ya habla de donde 2 o 3 están testigos reunidos en mi nombre para corregir el asunto. No ha salido del tema. Pedro no se sale del tema, y Pedro pregunta, ¿cuántas veces perdonaré a mi hermano que peca contra mí? ¿Hasta 7? Jesús dijo, no te digo hasta 7, sino aún hasta 70 veces 7. En ese punto, si la persona se ha arrepentido, dice, si te ofendí, hermano, perdóname, yo tuve la culpa, entonces el que recibió la ofensa dice, te perdono, la comunión se restaura. Pero si la persona no se arrepiente, usted ha visto qué es lo que sucede. Sigue atado a su vida sin temor al Espíritu Santo, no quiere arrepentirse. Créame, hay gente así. Pues yo no hice mal. Y es tan evidente, oye, pero sí hiciste un mal, arrepiente. No, pues yo no, voy a seguir igual. Y me da igual y seguiré así.
y lo voy a seguir practicando. Ese es el punto al que estamos hablando. Ahora bien, quiero simplemente pasar hablando de la comunión, lo que dice 1 Corintios 11 al 22, 20 al 22. Vamos a leerlo, por favor. Entonces estamos abordando el punto de el peligro de la comunión es el pecado. Jesús está más presente en su iglesia que nunca cuando 2 o 3 testigos se reúnen para corregir un pecado. Ahí está Él, porque quiere que la comunión del cuerpo siga. Ahora, vamos a ver qué es esto de la comunión, qué tan importante es. Dice 1 Corintios 11:20, cuando pues se reúnen ustedes, esto no es comer la cena del Señor, porque al comer, cada uno se adelanta a tomar su propia cena, comunión. Y uno tiene hambre y otro se embriaga. Pues ¿qué? ¿No tienen casas en que coman y beban? ¿O menosprecias la iglesia de Dios y avergüenzan a los que no tienen nada? Comunión. Hablamos de la mesa. Se invitaban a comer, pero el punto ahí es, hermano, tú traes tu traje, o sea, tu comida. Me voy a adelantar porque el hermano no trajo nada, ni frijoles, pues. Por lo menos hubiera traído eso. Yo no le voy a compartir. Eso era la comunión, hermanos. Literalmente sentarse a una mesa literal, comían, convivían. ¿Cómo le fue en el trabajo, hermano? ¿Y cómo van las cosas en su casa? ¿Ya avanzaron o no? Esa era la comunión. Y dice, no les alabo, ustedes se adelantan a comer, se emborrachan. ¿Qué no tienen casa para hacer eso? ¿No tienen casa para comer? Si vas a ser egoísta y no vas a compartir, quédate allá. Pero acá se viene a la comunión. Pablo está corrigiendo esto, no les alabo. Están perjudicando la comunión de Cristo. Y vamos a avanzar. Miren lo que dice el 27. Vamos, 1 Corintios 11, 27. De manera que cualquiera que come este pan o beba esta copa del Señor indignamente, será culpado del cuerpo y de la sangre del Señor. Por tanto, pruébese cada uno a sí mismo, analícese cada uno a sí mismo, y coma así del pan y beba de la copa. Porque el que come y bebe indignamente sin discernir el cuerpo del Señor, juicio come y bebe para sí. Por lo cual, oiga, ¿hasta dónde terminan? Esto es literal. Hay muchos enfermos físicamente y debilitados entre ustedes. Físicamente también, en su espíritu también, emocionalmente también, débiles. Y dice acá, y muchos están muertos. ¿Por qué, hermanos? Por jugar con la comunión. Esto es algo serio, la comunión de Cristo no es cualquier cosa. Es algo que le interesa al Señor. Un solo Dios, un solo Señor, un solo Espíritu, un solo cuerpo, una sola iglesia. La comunión no es individual, es colectiva, es corporativa. ¿Sabe qué? Cuando una persona no se retracta, no se arrepiente de sus pecados, no solo come juicio para sí, ¿sabe qué? Trae el juicio a todo el cuerpo, es un solo cuerpo. ¿Qué estorba? ¿Qué es el enemigo? ¿Cuál es el factor a vencer en la comunión? El pecado. El pecado. Escuche esto. El asunto del pecado y la disciplina es cuestión de bendición. Cuando vas a disciplinar a alguien en la iglesia es para restaurar la bendición de Dios, la paz, el gozo, el poder de Dios en él. Su testimonio, debido a que la interrupción que ocasionó el pecado en él, trajo una falta de buen testimonio a su persona. Despedaza, el pecado despedaza, restringe, confunde. Eso hace el pecado. En donde hay pecado, hay elementos destructivos desatados en la comunión. Donde hay pecado, hay elementos destructivos. Por eso, hermano,
todo pecado de lujuria, de egoísmo, de celos, de disensión, de chisme, trae falta a la comunión. El pecado interrumpe la comunión. Y el Señor dice, no comas indignamente. Estás cooperando para que el pecado no arrepentido venga a destruir la comunión en mi pueblo. Arrepiéntete y toma la copa, toma el pan. Y después de eso, siéntate a la mesa después de tomar la Santa Cena y convive con tus hermanos. ¿Se da cuenta de esto, hermano? Esto es interesante. Muy interesante. Espero que no lo haya confundido. Y si alguien siente confusión puede comentarme y directamente podemos ayudar o intercambiar los pensamientos. Vamos a orar. Padre, gracias. Gracias por este momento. Señor, reflexionando y analizando, es cierto, cada